Nabonchauvin nilhah pha. Ka network hi hoi behseh ahin. Kija thei ding ba hinam. Kija thei nam. Ken hin check mai nge phone dang khat a. Ka wifi hi hat lou, hat be lou abangin tuni lha ahi. Sound kija thei le lungset tah in seipeh leu chun kipa um inte. Hin ve jing nge o. Chia chi hiam. O, chi nai, chi nai na. Network chu hoi pon. Quality jong hoi pon ti. Ti ham wifi umna kona, thua kona, ka room hi gamla thim dan hi ta en. Tuni lha ahin, seinom chu tampi ka nei. Ahinla, seinom tampi um jongle, tun lha hi, phamo kasahna thu pha kahin sei ding ahi. Songpi gamkai a NIA ho, army ho toh hung vahkhom le khat a in kisuhsetpi chu ina ja ding u ahi. Amin jong phah poh da jeng katin. The Kuki Media toh kache lhonin ground report kabol. Kuki Media in ground report abol in ken jong. Hichea chun thil umdan ho, chule nampi sunga hitobang Judas Iscariot ho chungchang thu ho chu kahin seiyin. The Kuki Media in, Lalboi in ground report apehna chun comment section a hin tha ding chan geiya gihna hi mi ni jen in hin bol in, phamo lheh jengin, hiche ipi bol nau ham. Ken phamo kasa lheh jengin, Lalboi in jong nommo asa in, a video hi delete abol hitan. Koi mong mong hi a, nampi a dinga asun ajan a pan la jing khat hitia gihna kibol a, tha ding mat ding chan geiya kihou ham. Hiche hi viewers hon ihet them na ding, hichepa comment chu hin sim masa leng ihet them dehset diu ahi. Lunsonngam Kuki akitin, ahin seipa hi. Lunsonngam Kuki. Akinthei lam in delete o. Nang kon nasol a naga kap ham. Nilhah ana ngah ta. Hitia chu kampau nei hin. Nilhah ana ngah in ti. Nilhah le ipi bol got ham kati chu a. Nang ipi asuhset a, hiche ground report kibol a chun, media hon a kitohna hi ibola nei suhboi u ham kati chu. Ipi nahi a media hon a tohna chun nang nahung kikum a, nilhah ana ngah in. Nilhah a ipi nabol got ham kati chu. Hat lheh ngam lheh kisa nei le, na full address in koi tang o. Lalboi in a contact number nei ahi, nahin pe uva, hou ban hou ngam lou chu ibola comment section lah a mi nagih u ham. Nangho gih jeh mai mai chu tijat nei hisah u ham kati. Hitia hi kibol lou diu ahi. Ipi abol khel um ham kati chu. Kache chu kei jong nin gih tang. Kani lhon a kache lhon chu. Nampi kipalna ding ipi abol doh um a, kabol doh um am kati chu. Ase ipi abol um am. Nampi a ding ase ipi asei um am. Pasal nahi le na address chu lhingsel a nape ding. Nilhah teng le ipi nabol got a hichan geiya chu gihna nabol ham kati chu. Hiche Lunsonngam Kuki kiti. Hat lheh kisa nei ham kati chu. Vannoi a hi dan le mol chunga leng koima umlou chu. Ichan in hat in lang bol thei jongle chun dan kiti chu ahaopa, achingpa, athempa, alhasam chunga chu kibang hi chu. Nang ipi nahi a, media persons khat hitia chu tha ding mat dinga nagih ham? Comment kabol thei nai tia hi, nop mo sei thei ham? Jan khang jan comment nabol hijongle, thu khat kasen chu. Akham ahi, hiti ahi kiti thei hin. Sun chang lai tah a comment nahin bol hin. Sun lom lom a khang chu la nahi ding chu kagingcha pon. Ole kihatsah mong mong. Na ipi suhkhel a, ichan geiya chu nahin gih ham kati chu. Hiche kathusei hi namu ahile, kei jong nahin gih tang. Kiholdoh lel din kihisah ham kati chu. Nang tobang bang nasopi khat, mi gih bep bep bol thei khat kahin sim kit e. Hiche hi The Kuki Media in ground report apehna a, comment section a kona screenshot hung kibol ahin. Sang Sang Kuki, dash CL6CV. Hiche mihem pa in asei kit chu, gangchel in delete o Lalboi. Nathi nom lou le, nang kon nangansea a, mi in mi lou naga kap ham? Kuki Inpi in order napeh ham? Hiche video hi na delete lou le, 24 hours kah a nopmo nasah lou ding ahi. Ipi nabol thei ham kati chu, 24 hours phat naga tep kit. Nang ipi nahi a, media persons khat hitia chu challenge nahin bol ham? Nathi nom lou le, delete o. Lungdon um tah ahin na, nampi a dinga natong khat, media persons khat hitia chu nang ibol a tha ding mat dinga nagih ham kati chu. Hat lheh nahi ham? Lalboi in ipi abol khel a hichan geiya chu nagih ham kati chu ken. Nahet nom le, Lalboi toh kache masanga hi, Kuki Women Organization for Human Rights ho ana dong tang. KWOHR henga che thei ding ham, ground report la bol thei ding ham, amun spot visit bol thei ding ham tia kidong ahin. Henge, ati nung uva kiche ahin. Haosa upa ho henga jong kilut masa in, hiche nunga chu a in hi ga kivisit ahin. Kache lhon a chun, koimacha jong doh lou. Milham third person khat jong doh lou ahin. Chule in neite alim amel u khat jong doh lou ahin. Hiche ground report kibol jeh a tha ding mat ding, 24 hours phat kitep peh. Hiche angai nam kati chu. Ei le ei kikah a hitia chu kibol angai na ham? Hat lheh nahi le, melma ho gakap tang o. Mi that nom nahi le, melma ho gathat tang. Ipi a kibol nahi ham? Le tol sunga hi nakivel le imacha apang lou jong nahi mai thei nalai chu. Comment kabol thei nai tia, comment mo bol bol thei nahi sah ham? Kiholdoh lel ding nahi sah ham? Nathusei lhon chu, Sang Sang kiti toh, namin lhon jong chu ipi ham? Hiche a, Sang Sang Kuki kiti pa toh, Lunson Ngam Kuki. Holdoh lel ding nakisah lhon ham? Tha ding mat dinga mi nahou lhon chu, YouTube comments mai mai hijongle, life threatening nabol lhon ahi. Nakibol tahtah lhon le, sao tah a nalhun lhon ni. Dan chunga leng leng kigel lhon hi. Phat a FIR kibol a, Cyber Crime Police Station a FIR hung kibol ahile, tua chun namin khel in lang, na account delete jongle chun holdoh lel in nakisah ham kati chu. Na IP address, comment nahin bolna na IP address chu mang lou hi chu. Nahet ngai chu. Na phone a IP address chu, chea kona chu, natuh khu hung kiman ding chu. Na IP address a kona hung kiman ding. Ajole na phone track kibol ding, na location hoilai ham, hung kikholdoh a, natuh khu a hung kikaidoh ding hi kihet toh. Ken kabol hilou chu chi. Law enforcement agency ho bol ding chu. Cyber crime a case akibol ahile, nakimandoh thotho ding. Hiti hin, nam sunga dinga natong khat, nampi a dinga kimangcha khat, i nampi uvin media lhahsam laitah a, Lo nei jong hilou, i jong kihilou. I phat neilou sasa a kikalsong ji ahin. Hitia hi, tha ding mat dinga gihna neihin bol teng uleh, keiho dinga hi, nom a nom lou ahi. Neihin gihnau chu katijat piu ahipon. Hijongle, inatohna khat a khat in hitia eiho chu nom lou ahi. Lalboi tunia chu, sei ding ahet lou ahin. Alhasen. Amo lungneo jing. Lungneo kiti chu nagih jeh a chu tija ahipon. Hijongle, hichan geiya nam a dinga kapan lahna nu, pan kalah nunga, nam mite a kona hitobang bep a response kamu hi, atile alhase. Atijat mana delete in gel hih uvin lang. Atijat mana delete abol hipoi. Alhaset jeh a delete ahi. Iti maimai hin neibol hih tang o. Kei video jong um chu. Chong chu. Nanop lhon le, nani lhon in, comment hin bol lhon in lang. Neihin challenge lhon ta. Tha ding neihin gih lhon. Kei neihin bol lhon popo le chun. Sangtah kakai sang lhon in chu. Ken vang chu ima kalo lou nungjuiya kong na kahin toh is. Dan nungjuiya law enforcement agency ho through a na kahin toh. Nahin kiholdoh ding a, natuh khu a police hon nung kaidoh diu chu kihet lhon doh. Ground report kakibol a, nampi a dinga kipalna ipi um ham kati chu. Thil umdan chu nampi nahetdoh tengle. Chutobanga nachon ho. Sepai langa napang ho, ahiloule melma langa napang ho. Kigeldohna neithei khah le ti ahi. Seithei chan kisei hi chu. Min gakikap. Midang in hihen lang, koimachan atoh khah louna mun. Agakap ma in neiten aphal lou jongle thukhat. Chule, mob in, mipi in asuhset sa hijongle. A in neite beh chun. Kap hih o ati jongle, thukhat jong kasah nalai chun. Nang ipi nahi ham? Nang ipi nahi a, hiche in cover gakibol chu, nangin ibol a nama ham? Kasei talou ham, KWOHR ho henga phalna kila hi kiti chu. Haosa upa jong kihoupi a. Ase thei ding, abal thei ding, nampi kipalna thei ding imacha jong doh lou hel ahin, hiche ground report kipehna ahi. Hiche a hin ipi kin na um a, hichan geiya chu mi tha ding mat dinga neina hou ham kati. Nahat lhon le kei jong neihin gih lhon ta. Ken vang chu kamo tham lhon, kamo vet lou hel in ahi chu. Hitia hi khatvei vei le, nampi a dinga na kitoh jeh a, tha ding mat dinga gihna ikibol jing hi um jingin. Masanga chu kei jong mi khat in bol in. Hiche kei hin. Imacha jong vang kana bol poi, hijongle. Khatvei hi ken jong, hiche thu a hi, kalung oilouna kaphondoh ahi. Boi chunga thilsoh hi. Jing le thai le kei chunga jong nahung kichep kit ding u. Akit le khat chunga nahin bol kit ding u. Hiche na habit hoi hi kasuhmang nom ahi. Nampi a dinga natong khat chu ibola na support theilou jongle ibola hehlhuh teitei nagot ham kati. Frontline a um a, melma ho kidinpi seh seh ho khu nam natong nahisah u ham? Media jong inei lou ichan geiya khoh ham, geldoh ngai. Media inei lou jeh uva ichan geiya ithu ho ahi ding bang tah a, national media chan gei lhung jou lou a, international media lhung jou lou ham jong igeldoh ngai. Sum le pai lo la kihilou. Media house lentah tah noiya natong la kihilou. Sol le mai tha ijung kipana, na kitong a tha dinga gihna hung kibol nalai chu. Nampi te hon ipi lunggel nanei uvem? Gel leu chun koi san jong. Hiche mi gihna hin bol teni hi thim ning u tahsan pon. Hiti bep seu hiuvin. Nam a dinga natong khat chu ikailhuh uva.